deuh ahcun C4 ah ralbawi ka si ka ṭuan na ti i atu ah SPC Dutayim hmu te Kawl holh cun second commander na si i atu ah na rian a kai ti khawh si. Na rian a kai tikah na tha a ba deuh hlei maw? C4 in na rak um lio nak hin atu i B4 zeilo ah SBC in rian na vun ṭuan tikah hin zei tuk in dah na tha bat deuh? Pakhat. Cun nangmah nih tah hika hmunhma na phak tikah hin zei bantuk deuh in dah ka kar hlan lai i zei bantuk deuh in dah ka kalpi lai i zeiti bantuk in dah kaa pek chin lai timi nangmah nih na hmuh khawhmi siseh. Cun pakhat atu i dothlennak ah hin nangmah Hakha khuathar ka si na ti caah khuathar lei kan unau hna sin zong ah siseh a bik in Halkha Myuhpaw chung i a ummi a bik in thazaang a hlei in kan chuah a herh. Pengtlang dang pengtlang dang ti ka te kanmah Hakha peng khuafa lei do ummi hna khi ka vun sawh duhmi si i anmah nakin kanmah khuapi khuapi chung i a ummi nih hin tah zeitluk in dah a hlei in thazaang kan chuah a herh. A bik in request tuah kan duhmi cu phundang ruat loin leh awk a ṭhat lo le rak kan let duh hlah a poi hlei lo nanmah nawl ṭhiam si te. Nangmah Hakha Khuathar C4 hruaitu na si caah Hakha Khuathar zong siseh a bik in cun Hakha khuasa vialte ah zei bantuk do in dah atu ten 2025 cu Christmas khuachung bak ah kan hmang hna lai ramchung ramleng ralkap zate he kan hmang ti hna lai ti kan tlangtar si caah mah zawn te cun zei bantuk do in dah fak do in biacah na kan duh timi te kha vun kal na sau si law SPC kha caan kan vun pek. Company rianṭuan le atu i battalion rianṭuan cun aa dannak tampi um. A ruang cu company rianṭuan cu ṭatkhuai pakhat kha si. Ṭatkhuai tin Kawl holh cun auh si company timi cu. Kha cu a bi deuh. Hi ka khin lungretheihnak le harnak cu tampi um. Hruaitu simi hi zeitik hmanh ah sining paoh in kal seh ti ahcun a fawi ti ko nain khattelei in a si sual hnga ma hihi kan tuah hau timi hi khuaruah lengmang cu hau tikah lungre hi a thei i tha cu a dammi lo nain lungre theih ah hin minung hi kan taksa zong nih a tuar deuh khi hruaitu lei in ka hmuhmi ah si. Company rianṭuan ahhin cun a fawi cu a fawi deuh. A ruang cu company hi mah le sangbet deuh in kalmi in a si tikah sangbet cu khattelei pakhat le pakhat hi thabat caan zong khin vun i hnemh le khattelei in mah le mah deuh khi tlawmpal ti rianṭuan ṭi cun a vun i dang deuh. Hi atu i hika zawn i SBC rian vun tlaih tikah hin ṭatkhuai hi kan chim lengmang tuk khan a lenglang in vun chim awk ṭha ko. Kan nih ṭatkhuai panga kan um tikah ṭatkhuai panga chung i zeiindah rian kan ṭuan khawh lo, zeiindah an can lai, zeiindah kan kalṭi lai timi ruah hin tlawmpal cu lungthin hi a rit deuh i tlawmpal ti harsat deuhnak cu si. I khattelei in an chambau ma khattelei an tlamtling ma timi hi kan tuah khawh lo zongah lung te khin cun ruah deuh si tikah pakhatnak cun panga cu ruahmi a tam deuh tikah cun lungthin cu a ba deuh ti hi keimah i khansa chet tiah siseh i makha pakhatnak nak hal mi kha si rua ti ka ruah i pahnihnak ahcun Atu in Hakha zeitindah sang i kan cawlcangh ṭi hna le zeitindah kan kal ṭi ah teinak ah timi kha si rua ti ka ruah i mah tu kha vun leh le a ting lomi tu kha cu a hnu ah vun i hal ṭhan le vun i leh ṭhan siseh law. Atu i 2025 i Hakha khuachung ah Christmas kan hmang lai timi lungput hi cu 24 khan kan rak i timh cangmi si. 24 in kan i timh cangmi si nain 24 kha a ruang tampi ruangah kan lut kho lo. I raltuk ralnam timi cu kan duh ning in a kal lo caan tampi um i kan i ruah ning leng in teinak tampi kan hmuhnak zong caan zong um tawn. I mah si tikah 24 kha cu a lam tampi ruangah khan Christmas kan hmang kho lo i 25 cu kan hmang cang lai kan ti. Chunmang zong kan manh i zan kan ih lai zongah thla kan cam zungzal mi si. Hihi cu zapi tein kan ṭanrual ahcun a har lo, a har lo kan timi khi ti hei chim ahcun ka an chim suh i a dang nih an chim suh lengmang mi atu i Pu Henry nih a vun ti bantuk khan a dang i kannih cu credit i lak suh men in tlang au mi zong kan si lo i, i hi bantukin kan tuah i kan zapi tein kan ṭangrual cu a fawi te lai kan timi hi a fawi lai kan tinak cu hika kanmah Rungtlang au thawng siseh a dangdang si hna seh Hakha CDF hi hawi hmai ah chim sawh chim si loin biatak tein rianṭuanmi kan sinak cu hawi le rianṭuanṭimi nih tampi an theihmi si tikah hika zawn hin kan tei hrim lai fawi tein kan tei lai kan tinak cu backup team zong kannih cu nan ṭhawng nan i zuam nan nau le ka i nan fale ummi zong hi kanmah le kan si khawh tawk tein kan ṭang i zeitik paoh hmanh ah ralram kal lai ah mithmai chiat i fil hau loin a kalmi le a ṭuanmi kan si tikah hin kan tei hrim ko lai. Backup team zong nan ṭhawng kanmah zong hi hi bantuk dirhmun atu tiang ah kan lungthin aa thlen rih lo ruang hin fawi tein kan tei ko lai. I amah belte cu mipi khua chung ummi nih khattelei in cun zeitik dah kan zaam le zeitik dah kan ṭit le tinak chan cun hi ral tuknak le dohnak ding ah hin zeitindah kan bawmh hna lai, zeitindah an hnulei in kan ṭhoh hna lai, zeitindah kan kalṭi hna lai ti tu hi naihniam ti tu hin i chawnh khawh lengmang le kalṭi ahcun Hakha zongah khoika hmun paoh ah raltuknak le dohnak cun kan tei ko le Hakha CDF cu kan lungthin ṭhawng ko timi ti zong kha mipi lei zong kha vun cah ka duhmi hna si. A ceih lawng ceih loin a tak kan tuah ahcun hi a har le lo timi hi keimah ka hmuhnak a si. Hi keimah pumpak ka hmuhnak zong kha si. Atu tiang kalṭimi zong i rianṭuanṭi hawi vialte an umkal ning dan le an rianṭuan ning dan ka hmuhmi zong kha keimah nih ka hmuhnak ti kha ka vun langhter mi si. Hi mah vial cu siseh a tlin lo cun.